sangat-sangat sibuk, sangat-sangat padat jadualnya, memerlukan daripada seorang pembantu peribadi yang boleh membantu bagi dia SAW dalam urusan harian. Maka inilah orangnya Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Itu maksud dia. Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daripada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala, baginda telah bersabda. Pendek je hadisnya. Sabda Nabi SAW ni, la yu'minu ahadukum, tidak beriman seseorang kamu. Tidak sempurna iman seseorang kamu. Kalau la yu'minu ni di sini tidak beriman, ataupun diterjemah oleh penterjemah kitab ini, Maulana Husin Abdul Qadir Al-Yusufi, sebagai tidak sempurna. Maknanya iman tu ada, tapi tak sempurna, tak sampai 100%, tak sampai pada tahap yang boleh menyelamatkan dirinya daripada siksaan api neraka. Itu maksudnya. Kalau tak beriman, bermakna iman dia kosong. Ada iman tapi tak sempurna, tidak mencapai tahap yang sempurna. Mungkin 60% ataupun 50%. Jadi tak sempurna iman seseorang kamu. Kata Nabi SAW, tak sempurna iman seseorang kamu, di kalangan orang-orang Muslim, siapalah dia pun, tidak sempurna iman seseorang kamu, hatta yuhibba li akhihi, sehingga dia mengasihi saudaranya. Sehingga dia mengasihi saudara dia. Saudara akhi di sini ialah akhil muslim. Hatta yuhibba li akhihil muslim. Kalau li akhihi saja, adik-adik dia, lain daripada adik dia, bukan akhi, bukan akhun. Di sini maksudnya akhil muslim, saudaranya yang beragama Islam. Siapa dia? Sekalian orang Islam, kaum muslimin. Sehingga dia mengasihi kaum muslimin ini, tak sempurna iman seseorang kamu di kalangan orang Islam ini, di kalangan orang Muslim ini, di kalangan umat Islam ini, hatta sehingga dia mengasihi saudara dia yang sesama agama, walau di mana sekalipun saudara seagama itu berada, sama ada di Malaysia ataupun di Indonesia ataupun di Brunei ataupun di Singapura ataupun di Thailand, hatta di mana-mana, di Jepun ke, di Korea ke, di Australia ke, di mana, di benua-benua negara-negara Afrika atau negara-negara Eropah, ataupun negara-negara Amerika Utara atau Amerika Selatan, walaupun di Brazil, walaupun di Chile, walaupun di Mexico, walaupun di Kanada, bila beragama Islam, jadi dia jadi saudara kita, kan? Sebab itu soalan akhir yang ditanya oleh malaikat muka nakir nanti ketika soal kubur ialah, ma ikhwanukum, siapa saudara mara kamu? Maka jawapannya memang kita tahu dah. Jawapannya, al-muslimuna kulluhum ikhwani, orang-orang Islam ini semuanya saudara saya. Tapi yang jawab tu bukan lidah kita, bukan lisan kita, yang jawab tu amalan kita. Kalau di dunia ini kita sudah membeza-bezakan sesama orang Islam, maka bagaimana kita nak menjawab soalan ma ikhwanukum itu? Sebab itu Nabi kata, tak sempurna iman seseorang kamu yang mengaku beragama Islam, hatta yuhibba li akhihi, sehingga dia mengasihi saudara muslimnya. Perlu mencintai, mengasihi, menyayangi, kena ada perasaan tu. Kalau orang yang ada perasaan kasih, cinta, sayang sesama Muslim ni, seperti orang tua kata, cubit per kanan per kiri rasa. Jadi apabila melihat saudara mara seagama mengalami penderitaan, hati dia terasa sedih, terasa
terasa duka cita, istilahnya terasa duka cita, terasa durja, kan, bahasa orang dulu tu bermuram durja, kan, tuan bermuram durja, apa gerangan, apa sebab tuan masam muka ni, apabila orang Islam di keliling kita menderita, kita terasa penderitaan itu, dan kita akan cuba berbuat sesuatu mengikut kemampuan kita untuk meringankan penderitaan saudara kita itu. Inilah dia. Al-Quran kata lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kamu tidak akan beroleh kebaikan, kamu tidak akan melakukan kebaikan sebenar-benarnya hatta tunfiqu mimma tuhibbun, sehingga kamu membelanjakan, menginfakkan apa-apa yang kamu paling suka, kan? Seperti mana Habil, kisah tuan-tuan tentu ingat kisah Habil dan Qabil. Habil apabila diperintah Allah berkorban, Habil mengorbankan kambing yang paling dia sayang, yang dipeluk cium hari, bagi makan kambing. Bila dia datang, kambing tu lari belu kepada dia, dengan bunyinya, memang manja kambing tu dengan dia. Kambing itulah yang dijadikan korban kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebagai memenuhi perintah Allah SWT. Siapa yang korbannya diterima Allah, dialah layak berkahwin dengan wanita, gadis kembar ini. Itu cerita Abi Qabil lah. Qabil pula terbalik, dia seorang penanam sayur, petani, sayur yang orang tak nak makan, itulah dia korbankan. Itu Qabil. Dan sayur yang dah tak layak, haiwan nak makan pun, antara ia tidak, tak usah kata manusia, sayur itulah dia jadikan sebagai korban. Maka korban Qabil ditolak Allah SWT. Jadi inilah, macam kita ni lah, orang Islam ni nak sempurna iman, kasih kita kepada saudara seagama kita itu seperti mana di surah hadis, ma yuhibbu li nafsi, seperti mana dia mengasihi diri dia sendiri, menyayangi diri sendiri. Tu sampai begitu, kan? Kita lihat saudara kita menderita, tidak terasa gembira, kita terasa sedih. Yang ada ni sekarang kebanyakannya, bila saudara seagama itu menderita, kita tak rasa apa-apa, tak terasa apa-apa, kita boleh teruskan kehidupan macam biasa, alhamdulillah. Tak terasa pun penderitaan saudara seagama kita tu adalah penderitaan kita. Bila kita rasa penderitaan mereka adalah penderitaan kita, dan kita membantu saudara kita yang menderita ini dengan bantuan-bantuan semampu kita untuk meringankan penderitaan dia, maka di situlah arah kesempurnaan iman tu ada, arah nak sempurna iman kita tu ada. Sebab apa? Sebab kita kasih, kita membantu meringankan penderitaan saudara kita, se-Islam, se-Muslim kita ini, saudara Muslim kita ini, supaya penderitaannya diringankan. Sekurang-kurangnya penderitaan itu dapat dihadapinya dengan baik. Tapi kalau kita melihat saja, tak rasa apa-apa, jadi itulah yang Nabi kata, tidak sempurna iman kamu. Iman tu ada tapi tak sempurna. Takut-takut nanti seawal soal kubur kita gagal menjawab soalan-soalan yang ditanya oleh Munkar dan Nakir. Itu yang